Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimong. Aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 4 mac 2025. Aijja kissú Bangladecór modé ar Ingilla kissú Bandorbanottú dó, ar Ingilla ziín niki Cáfoddiyattú kissú Mog bagillá kissú malfottor ókkol foóñsar de inor babote hoiyúm. Ar yar babote añárar uggwá báiye asé, becá bicí Ingilla Bangladecór uggwá báiye, becá bicí zibá niki Ingilla Bangladecór hókumotoré, Bangladecór fablik ókkoloré, Ingilla kissú Ruáingga báiyainde Malaysiar torfóttun galai salari goijjé de inor babote, ar añárar Bangladecór báiyainde añárálla bóli keén gorédde mori zargói de, ar ki hoódde inor babote hoiyúm. Ar yar babote añárar uggwá bái zibá niki Amerika Chicago táke Húson bái, ítarar torfóttun Ingilla Ruáingga koumoré becá bicí Ingilla nosiyot goré, mana gorédde, Ruáingga ókkole Bangladecór hélaf nogoríballa bóli óre, zibá niki Húson Arkani asé íbar torfóttun duniyairé Ingilla zanai dedde, mocora dedde, onorá ítara Bangladecór fablikore dó hókumotoré galai salai nogoríballa bóli óre, zibá Húson Arkani asé, íbar torfóttun Ingilla Ruáingga koumoré rikuwes gorér. Ar onorá íbar hotáre onorá gurutto diyóre, dam diyóre fúniba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yar babote Bangladecór Báicansoror modé Ruáingga ókkol Bangladecór rifúzir modé wafes aái zargói de íntun sózon foijjonto fulicor hátor modé geraftar óiye de inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Ar foóila sátor modé Ingilla Bandorbanottú dó Cáfoddiyattún Ingilla Mog ókkole becá bicí Ingilla Thénnafor bazarottú, Bandorbanor bazar ókkolottún malfottor ókkol, tel, ar fiñás, roón, ada, ar Ingilla soila bossá ókkol, ar Ingilla alu gula, fiñás, Ingilla afel, ar Ingilla ores, baade becá bicí Ingilla sisbis ókkol Bangladecóttu kini kini bossá bori bori garí loi loi óre Ingilla Bangladecór bordarottú sur gorí sur gorí Ingilla kissú Mog ókkole Bangladecóttun Bormár modé Mog bagillá háiddo fargará de de becá bicí Ingilla fañs zonor uore Bangladecór BGBr átor modé Bandorbanottún dóra háiye, ar ítara RAFor átor modé dóra háiye de yíano zana giyé. Ar Ingilla becá bicí Mog bagi ókkol raitor 11ta bade Mog bagi ókkole Ingilla 100or uore foijjonto Mog ókkol Bormár modé wafes fargará de íntun zana giyé, uggwá báiye deikké, kintu ítara midiyaye berabor likké, kintu ítara beggún armir átor modé dó, RAFor átor modé, kintu kissú dóra háiye ar kissú dóra no há, ziín niki Bormár ekule faraigói faijjé ítara dóra no há, Bormáttu ziín niki Ingilla ekule táigiyé goi ítara Bangladecór armir uddá RAFor átor modé dóra háiye de íntun zana giyé. Aró Ingilla ítara hoódde ki añára zuddó goittó zaidde, añára Arkan Armi bóli hoiyóre Ingilla Bangladecór armir uddá RAFore foriso diyé. Ar ítarar torfóttu ítara dóriyoré tuáñra kiyólla zoódde, kiyólla no zoóre, kiyólla za foredde, eén hoiyóre suala suali goijjé ar hoódde añára Arkan hoódde, Bormá hoódde yíanoré cáde zuddó goittó zaidde, Ingilla zi Mog ók goi, Musolman ók goi, añára ziín loi fai ín loi añára zuddó goittó zair bóli hoiyóre, Arkanoré azadi goittó zair bóli hoiyóre ítararé zuab diyé de íntun zana giyé. Ar ítara hoódde ki tuáñra éçe Musolman to nái, Musolmanoré tuáñra keéngorí zuddó goríba? Ingilla suala suali goijjé ar ítara nizam aiyé de ki hoódde añáráre Ingilla tueme nainge de feçáiye de, tueme nainge de feçádde anedde eén hoiyóre ítararé zuab diyé de íntun zana giyé. Kiyólla hoilé becá bicí Ingilla Cáfoddiyattú yó Ingilla kissú Ingilla Wáikkañor Mog edduwa Nila modé hodún Mog asé, Teknaf ítara loi miliyóre Cáfoddiyattú tinnán bot loiyóre Ingilla ziyán niki Saint Martin asé, Saint Martinor íntu zibá niki mur dhála asé, sor asé, íbar modé Mog bagiye aiyóre ítarattú mal ókkol Ingilla Bormár modé wafes loi zadde íntun deikké de íntun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ar Ingilla Bangladec loiyóre ziín niki Ingilla Coast Guard asé, ítara loiyóre becá bicí sífuare ókkol goríbolla Mog bagiré Bangladecór hókumotor torfóttun cúzuk gorí diyé, kintu Bangladece hoódde añárattú sísbis bisa foredde. Añárattú ítara ziín aibá, ziín aibá aiyók goi, ziín loi zaibá loi zauk goi, añárattú ítara loiyóre fózzat gorí honó laf nái. Ítara añárar decóttu ziín niki malfottor loi zaibó, iínoré añárar bútottu loi zaitó diyum. Kiyólla hoilé ítara añárar loi fózzat gorók no gorók, yían añára nuaiyér, kintu ítara añárar decóttu mal ókkol loizaiyóre, ítara háibolla buliyóre, ítara besakina goríbolla buliyóre, íngila añárar decóttu mal ókkol thanedde buli hoiyóre, íngila BGB r uggúa fóse uggúa dhon midiyare, íngila TINM uggúa midiyar modde intarviu diyé de íntun zana giyé. Aró íngila beca beci ziín niki íngila kempottún kessú íngila Mogor dalar ókkol boniyóre, ar íngila Ruáingare kessú íngila Mogor átor modde bisibálla buliyóre, uggúar nam óiye de Arifulla, Baluháli Kemp 9-or, ar uggúa Unsifarangor, zibá niki Jamal, íbar boc óiye de 28 bosór, ar uggúa íngila Kemp 7-or Dil Muhammod, ar uggúa de asé Kemp 10-or, ítar nam óiye de Moha Sultan, ítara Mog bagi loiyóre hotábattára hoiyóre, kempor bútottún íngila 120 zon foijjonto morotfuain ókkol Mog bagir átor modde bisibálla buliyóre, ítara uggúa dhoóñr uggúa miting goijjé de, Musuni ziyán niki íngila Sibolokor modde uggúa Zafor buli hoiyóre asé, ítar góror modde mocora goijjé, kintu ekzonor fisé thiañ ítarare Bangala thiañ 1,40,000 thiañ dóre thiañ dibou, ítarare loizaibou de, añára Arkanor modde Mog bagi loi larái goitto zair buli hoiyóre ítarare loizaibou, kintu ítarar loizai baade Mog bagittú thiañgún loi ítara hátor modde fuainnún gosá diyóre ítara alokói kempor bútore wafes ai zaibou hoiyé de, íngila fúinne de ítara gurufottún uggúa báiye, íbar báiyor bois nái fúnai nofarir, kintu ítara dhoóñr hókkam fúazzatore goríbolla buliyóre kessú íngila tará Mog bagi loi Ruáingga ókkolore bisibálla códori ókkol kúille de yíano zana giyé. Ar íngila Bácon Sórottú ziín niki manúic ókkol sózon foijjonto manúic ókkol ere Bácon Sóror modde gom nolár buli hoiyóre íngila ítara hoijja diyóre fózzat manúic uggúa loiyóre hoijja fózzat diyóre kempor modde wafes aizar goidde ere íngila kessú fulicor átor modde geraftar óiye, kintu ítara ehón ziyól no de, kintu ítarare tánar modde diyé, kintu duizon Lambacíyar Kutufalong, ar zasé ekzon óiye de Thénghali, C-11-or, ar uggúa óiye de zasé Zamtolir, KLN 15-ot, ar zasé uggúa Kemp 20, ódde Baluhálir, ar íngila ítara sózon foijjonto dóra háiye de, ar ítara nizor egana gucír eçe aiyé de eçe, ítarattú kessú íngila sisbis ókkol faiyé de, yíano zana giyé. Ar íngila beca beci ziín niki íngila Bangladecór hókumotor torfottún íngila Bandorbonor modde ar íngila ziín niki manúic ókkol asé, ítarare beca beci modot goríbolla, Ruáinggare gorib gonda ziín asé, iínore modot goríbolla buliyóre Bangladecór Dhaktor Yunusor torfottún íngila kessú malfata sisbis ókkol, háiddo ókkol gorib gondare modot goríbolla buliyóre cúzuk gorí diyé de íntun zana giyé. Ar íngila beca beci ziyán niki Folostin asé, ar íngila Israilor modde bumbari gorí de Israile íngila Folostinor manúic mari féle de yíanolla buliyóre beca beci Folostinor manúic ókkol mora zadde din bodin yíano zana giyé. Ar íngila Yomonot de ar íngila Iranor, íngila Amerikanore dómki diyé, Amerikane Iranore dómki diyé de, yíanor modde ítarar torfottú dhoóñr mumikka bodda fózzat ói fare de yíano mouka dehá zar, kintu din bodin Yomone Amerikare maribálla buliyóre furafur toiyari loiyé de yíano zana giyé. Beca beci kiyólla hoilé Ruáingga koum hóde íbare, Musolman hóde íbare, Yohúdi ókkole zane furai félaibolla, íngila Kiristánor zat banai félaibolla buli tará beca beci kucíc gorédde, iíntun dahá zar. Kintu tará Musolman hoilé zon zon dhore háfe de yíano zana giyé. Ar íngila Yomonot de Iranor torfóttu Amerikare maribálla buli furafuri tarár torfóttun toiyari loiyé de yíano zana giyé. Ar zibá niki íngila Huson Arkani asé, ibár torfóttun íngila kessú Bangladecór báiyaindóre Malaysiattú galari salari goijjé de, iín nogoríballa buliyóre, ar mumikka íngila Bangladecór hókumotollai, fablikollai, zibá niki añárar lidar, zibá Dhaktor Yunus asé, ibállai hámicka hárokator modde añáralla mumikka yaki mate zar, mumikka íngila matibálla buliyóre, íbar torfóttu duniyar koumor báiyainde ziín niki obuz manúic asé de asé, ítarare aros goijjé, mana goijjé, kintu mana manon no manon tuáñrar befar, kintu zodi tuáñra ítarare galai goródde tákile ítara zingila mater íngila mumikka añáralla buli eddúr no matibó de étolla buliyóre añárar torfóttu tuáñrare mana gora zar. Mumikka íngila goltir lastar modde no zaiyó, tuáñra bála lasta tuáñra hotá ítarattú gom lage de íngilla, tuáñrattú bidiyó zasé banaitó mone hoór, hotá hoitó mone hoór, íngilla ítarar nam goríyoré bidiyó banaiba buli añár torfóttun acá gorá zar. Muúmikká ítara añárálla Abu Ammar Jununiré dibálla bóliyoré zibá néki dhimán ókkol gorér, Bangladecór fablik hókumote zibá becá-becí kucíc gorér dé yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr hóbor, saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe goríba bóli añárar torfóttu.